Elhamdülillah, innel hamdalillah, nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu ersele. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Eyyühen nas ittaqu rabbakum ellezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zavceha ve besse minhumâ ricâlen kesîren ve nisâe. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yağfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûleh fekad fâze fevzen azîmâ. Eyyühen nas قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli musulmanlar, er bir, er birimiz, er bir insan ve er bir musulman şu dünyada olğan mesüliyetlerini yerine ketirmek kerek. Çünki er bir insannıñ belli bir yapacaq vazifeleri bardır, elbet. Ve insannıñ şu vazifelerni, şu mesüliyetlerni yapmağa başlağanı ve daa ziyade böyle eyecannen yapacağı ve pek aktiv olğan bir çağı bardır, bu onıñ yaşlıq çağıdır, elbet. Bir insannıñ yaşlıq çağında, yani bir insan yaş olğanda, Onıñ er türlü arzuları, er türlü duyğuları, yahşı olsun, yaman olsun, öz zirvesine yete. Yani insan eñ ziyade duyğularğa şu yaşta, yani yaş olğanda, genç olğanda qapılmaqta. Yaş olğanımızda bazı bir insanlar, bazı bazılarımız türlü faydası olmağan ya da zararlı alışqanlıqlarğa alışamız. Ve bu alışqanlıqlar daa soñra ömürimiz boyunca devam etmekte ve bizge zararnı ketirmekte. Bazı yaşlar ise, bazı musulmanlar yaş olğanda Allahnı tanıp, Allahqa qulluq etmege başlaylar ve Yüce Rabbimizniñ müjdesine lâyıq olalar. Allahu Teala ise yaşlığını Allahqa ibadetnen keçirgen yaşlarnıñ Allahqa ibadet etken yaşlarnıñ Allahnıñ qorçalaması astında olacaqlarını bizge müjdelegen edi. İşte bu fırsattan, elbette, qullanmaq kerekmiz, er bir insan qullanmaq kerek. Sayğılı cemaat-ı müslimin! Bir insan yaş olğanda, ayatqa endi kirgende onıñ şahsiyeti, dünya baqışı, Esas ayat printsipleri şekillene. Şu devirde insanlar çoq hata yapar, çünki öz yerini tapmağa tırışa. Yaşlar çoq hata yapmaları mümkün. Hata yapması mümkün, çünki olar öz dünyadaki yerlerini qıdıra, elbet. Ve belki de farqına barmadan eñ ziyade Ne içün hata yapqanlarınıñ sebebi, olarnıñ, yaşlarımıznıñ, gençlerimizniñ, balalarımıznıñ, evlâtlarımıznıñ yañlış modellerge uymalarıdır, yañlış yollardan ketmeleridir, elbet. Yañlış modellerge uyğandan soñ, yañlış rol icra etmege başlaylar, yañlış areketler yapmağa başlaylar ve daa soñra bu aytqanımız yaramay alışqanlıqlar olarnıñ, yaşlarımıznıñ ömürlerini yoq etmesi, harap etmesi mümkündir. Albuki biz bilemiz, er bir musulmannıñ yaşayışınıñ esası, bizim ayat düsturımız, qanunımız, Allahnıñ sözü olğan Quran-ı Kerimdir. Quran-ı Kerim ise bizge, şu cümleden yaşlarğa güzel-güzel misaller bere, ayat içinden olıp keçken şeylerni bizge añlatıp, yaşlarnıñ nasıl olmaq kerek olğanını bizlerge añlata. Rabbini bilgen, özüni tanığan, işanç bergen, temelli olğan, Ağırbaşlı olğan, işkir, namuslı ve doğru olğan yaşlarnıñ misallerini bizlerge bere. Olarnıñ ayatlarından ikâyeler ketirip bizlerge bunı añlatmaqta, nasıl olmaq kerekligimizni, yaşlığımızda da yaşlarnıñ nasıl olmaq kerek olğanını bizge añlata. Sayğılı cemaat-ı müslimin ve hususan bizim yaşlarımız, yaş qardaşlarım! Mıtlaq ögümizde. ögümizdeki ayatta türlü-türlü imtianlar çıqacaq, çünki bu yaşağanımız ayat zaten bir imtian, sınav dünyasıdır. Ve, meselâ, İbrahim peyğamber ögünde olğanı kibi, türlü Nemrutlar çıqması mümkün, bizni ateşke, yaşlarımıznı ateşke sürükleycek Nemrutlar çıqması mümkündir. Ve şu alda biz, elbette, yaşlarımız, Diqqat etmek kerek ve biz de büyükler olaraq diqqat etmek kerekmiz ki, bir kimse bizim balalarımıznı, yaşlarımıznı ateşlerge alıp ketmesin, olarnıñ ayatlarını yaqmasın. Yaşlarımız İbrahim aleyhisselam, İbrahim peyğamber kibi yaş olmaq kerekler, amma öz ayatlarını doğru yolda alıp barğan kimseler kibi olmaq kerekler. İbrahim peyğamber ise pek yaş olğanına baqmadan, cesaretinen ve qararlığınen onıñ ikâyesi añlatılğanda ne qadar cesur ve qararlı olğanı añlatılğanda, İbrahim peyğamberniñ tek başına bir özü olaraq qavmına zulum etken insanlarğa qarşı tevhid küreşini bergenge bergeni añlatıla. Bir Allahqa inanğanı Ve bu yolda atta canından bile qalacağını añlatıla. Ve İbrahim aleyhisselam, Peyğamberimiz, demek ki, şu yolda canını, yurtunı, er şeyini ğayıp etmege azır edi, yaş olğanına baqmadan, amma bir Allahqa dinini asıl da terk etmeycegi belli oldı. İşte, bizim misalimiz, yaşlarımız içün misal İbrahim aleyhisselam peyğamber olsun. Ve onıñ şiarınen biz Allahqa eger boysunsaq, Allahqa teslim olsaq, er vaqıt, er vaqıt aqiqat yolunı tutsaq, elbette, er bir yer bizim cennetimiz olur. Bizim yaşlarımız içün Vaqıtlarını boş-boşuna israf etken kimseler olmasın. Yaşlarımız içün böyle bir ayatlarını internette, virtual dünyada tüketken kimseler olmasın. Bizim misalimiz Quran-ı Kerimde añlatılğan Ashab-ı Kehf olsun. Yani qobada sığınğan yaşlar olsun. O yaşlar da Yaş, ömrüñ baarinde olğanına baqmadan, öz dinlerini qorçalamaq içün öz qavımlarından ayırılıp ketkenler ve qobağa sığınğanları aqqında Quran-ı Kerim bizlerge añlatılmaqta. Olar kibi eger bizim yaşlarımız, biz ömür arqadaşlarımıznı yahşı saylasaq, yani ömürimiz boyunca, ayatımız boyunca arqadaşlarımız, dostlarımız güzel olsa ve biz de elâl-haramğa Diqqat etsek ve doğru yolnı tutsaq, elbette Yüce Rabbimiz yaşlarımızğa, halqımızğa hidayet berer ve vaqıtnı bizim faydamızğa aqıtır. Bizim yaşlarımıznıñ misali, meselâ, Yusuf peyğamber olsun. Yusuf peyğamber daa yaş olğanda ayasızlıq yapmamaq içün o qadar şeyler başına kelip keçti. Ayasızlıq yapmamaq içün, haram işke kirmemek içün apske kirmege razı olğan edi. Yani apsni sayladı, zindanğa barmağa sayladı, hayasızlıq, yaramay işler yapmamaq içün, günah yapmamaq içün. Eger Yusuf aleyhisselam kibi bizim yaşlarımız, biz, özümizni ilerletsek, inkişaf etsek, em ruhumız maneviy taraftan, em de yapqan dünya işlerimizde, eger biz yañlışlarımızdan, yañlış yapmaqtan mıtlaq saqınsaq ve bütün insaniyetke ümüt berecek leyhalar yapsaq, elbette, yolumız açıq olur, muvaffaq olur bizim yaşlarımız, em de cemaat arasında sevilip sayılırlar. Ve elbette, bizler musulmanlar içün eñ güzel misal bizim Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemdir. Biz bilemiz, Peyğamberimiz yaşlıqtan berli eñ güzel insan olaraq özüni kösterdi. Eyilik yapmaqta, işkirlikte Peyğamberimiz er daim birinci olğan aqranları arasında, onen bir yaşta olğan kimseler arasında. Ve pek yaş olğanına baqmadan er kes Peyğamberimizni işançlı bir kimse olaraq bile edi. Ve Peyğamberimiz er daim yamanlıqnıñ qarşısında tura edi ve yahşı şeyler yapmaqta birinci edi. İşte biz Bizim yaşlarımız yaşlıq energiyasını insanlıqqa rahmet içün qullansalar, Peyğamberimiz köstergen yolda qullansalar, ebet, Peyğamberimizniñ davasına, Allahnıñ dinini kötermek meselesinde ensar olurlar, Peyğamberimizge yardım etken insanlar olurlar ve şu dünyada da eyi arqadaş, eyi, yahşı dostlar olurlar. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ buyurğanı bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz yaşlarnı birer fidanğa oşata, beñzete. Birer fidan dey yaşlarımız. Qayda meyil etse o fidan, o yerge ösip inkişaf eter yaşlarımız. Ve ona köre de em yaşlarnıñ özleri elbet dinniñ doğru yolunı saylamağa tırışmaq kerekler, em de er birimiz Yaşlarımıznı şu yolğa yöneltmege kerekmiz. Eger yöneltsek, bizge üstümizge kelgen vazifeni, mesüliyetni yerine ketirmek, ketirirmiz inşalla. Allahnıñ razılığı yoluna yetkizsek, dos-doğru yolda yaşlarımız olsa, em olar çastlı olur, em de Bizim, bizden soñra kelgen nesiller bu Vatanda güzel-güzel areketler etip, halqımıznıñ birligi içün, bu Vatannıñ tiriligi içün, bu Vatannıñ halqımızğa, halqımıznıñ saibi olaraq yaşaması içün areket eter inşallah. Ona köre de, elbette, yaşlarımız bu dünyada muvaffaq olmaq içün, başarılı olmaq içün tahsillerine, zenaat qazanmağa, iş ayatına, evlenmege, ev qurmağa ve başqa bütün şeylerge ğayret etmek kerekler, amma bunen beraber unutmamaq kerekler ki, biz diniy ve maneviy inkişafımızğa da areket etip, ihmal etmemek kerekmiz, bu yolda da inkişaf etmek kerekmiz mıtlaq. Sayğılı cemaat-ı müslimin ve hususan bizim yaşlarımız! Cemaat olaraq epimiz ve şu cümleden bizim yaş nesilimiz camilerimizniñ asliy unsurıdır. Çünki camiden, caminiñ taşlarından, mihrabından, minberinden daa degerli olğan onıñ cemaatıdır. Ve bir caminiñ kelecegi bu camige kelgen yaşlardır elbet. Ve ona köre de cami Yaşlarımız içün, cemaatımız içün bar ve yaşlarımız camilerge kelsin, camilerge kelip camide olğan türlü faaliyetlerde iştirak etsin, camilerge yardım etsin, türlü konkurslar, yarışlar, viktorinalar keçirgende, türlü tedbirler, faaliyetler olğanda aktiv iştirak etkenden soñ em savabı olur, em de camilerni biz yaşatqan olurmız elbet. Yaşlarımız özü bazı bir hayırlı işler becereyim dep leyhalarnı başlatmaları mümkün. Cami etraflı bir de bir areketke başlamaq mümkün. Ve iç şübesiz, bizim müftiyatımız, bizim imamlarımız, din ocaları episi yaşlarımızğa, cemaatımızğa yardım etmek içün barlar, ebet. Ve ona köre bizim yaşlarımızda, Hususan bizim yaşlarımızda belli bir sualleri olsa, belli bir problemaları olsa, belli bir meselede aqıl tanışmaq kerek olsa, yardım kerek olsa, mıtlaq ve mıtlaq camilerge kelsin, imamlarğa, ocalarımızğa muracaat etsin, çünki biz epimiz yaşlarımız içün, cemaatımız içün barmız. Allahu Teala er birimizge bu yolda olmağa nasip eylesin, cemaatımızğa ve hususan yaşlarımızğa camige kelmege nasip eylesin, camige buyurıñız, sayğılı cemaat-ı müslimin. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnna Allah ve melaiketehu yusallun alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala seyyidina. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.